Bonte pini nanglitum aphan mate media korte atum aphan nanghang, mate pini laso press meet kedun nang alamthe neli nangthan-ikpo. Jasemet APHLC along kedodun, hala J I Medhi along kedodun a Bikram Hanse. Atumi Bithung constituency along alamsi alangli Facebook along pilo, alangli Facebook account along theklonglo je Bithung constituency along hemso amen pen suri thom pipe pulote hemso longle pu alam alangli aningje. Laso aputhaksi lam klarpi pusi nelitum pini nangtum aphan nanghanglo. Ahokpet ke Bikram Hanse ke thang kachini. Alangli ke pini arni anta hemso keduk kelak Karbi arat mate Karbi Anglong along atum aphan hemso pu amen pen ke alangli ke ihum ta pi-un-e lang. Even nelitum kachinghon nei Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang constituency lo Bithung ke. Alangli kabor-i pen ba kadokave nelitum party atum lo ba nelitum VDC committee pen kabor-idun pen 2011 aningkan census vanglo. Labang ke nelitum chini-un-edede. 2011 aningkan census vanglo. So census atengsi hemso ke non ta vangbomlo. Bikram Hanse ningje abang ke hemso nangji pulo tangte suri thom pini, suri thom pipe along hemso longle to. Ante 2011 census ateng pulote lake ha central pensi vangvoilo hem ke. Nelitum le dak ka-create pen le kipi ta kavelo. Aphrang census atengsi vangvoilo, so atengsi hem ta longvoilo. Even Bikram Hanse ke chinilo, oso ta oso lang 2011 aningkan ke he. Thang chini-un-edelo ke. Even nelitum 2016-17 to till non 2025 an Bithung along to till complete nelitum hemso keduk kelak aphan pilo 3813 nos lo. Total. Jongsi 3813 nos along 3000 endun pute nang-ane plangpikpo nelitum ta. Di. Lapen isi nelitum kachinghon nei CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli aning keme pen Bithung along keduk kelak akhei apot inut aphan ta bat ri, APHLC punoi, Congress punoi, bangjok aphan ta bat ri. Lasi nelitum pu kangtung abang ke, nelitum CEM sir aphan pulang. Kosonlo sir, election along sek ke nelitum aphan nangpasiksak nang pinangne pu latum aphan ke pu. Ma CEM sir pulo, hai ko Karbi hijang apot pinangpo. Lasi neli Bikram Hanse aphan pu kangtung lalo. Alang APHLC along kedodun Karbi keduk wok atum hemso kelong arju-omdet noi alang. Poisa suri thom pi ansi hem long ma pu. Arju-omdet nang alang. Lapen alangphan Bikram Hanse aphan kipu kangtung lalo. Itum ke non CEM sir kachinghon atengsi hemso ta pilo. Keduk kelak Karbi akhei aphan hemso pelongle nang pu alang nangkham kedun nangne. Nelitum hemso ta pi. Lapen neli lamthe pen kali document si nangthanpo he. 2016-17 ke nelitum Bithung along 868 ahem sanction lo, kimlo, tangka tang-etlo. Lapen 2021-22 aningkan Bithung along 545 tangka tang-etlo. Non 2024 or 23-24, laso ahut abang ke 790 tangka tang-etlo. Non latest lo 2024-25 aningkan. Lata 1617, lake non ongoing lo, suli boy. Non 2024-25 aningkan lo lake ongoing. Lapen Assam a Chief Minister lo Doctor Himanta Biswa Sarma alangli kapangdak pon ateng lapen nelitum kachinghon nei Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang sir kabor-i pen nelitum puthot census, economic census vanglo 2024 or bor-i pen nelitum puthot census, economic census vanglo 2024 or pine lo, kosonlo pupo, non latest lo he. 24-25 aphan. Muthe laso angbong si registration angton tang-etji apotlo, seta la panchayat election Karbi Anglong, Dima Hasao abade pen belek a district along an panchayat election dokok amat labang nelitum registration un-edet. Non puthot nelitum la 2025-26 apharman census do-etlo, laso ateng nelitum kelongpon Bithung ke total 4013. Houses. Non suri phli ra pharo don kretha. Oh, suri phli ra 413, 4413. Nelitum geotag en-etlo, lake non prapjin pen ako registration chengpo. Ladak ke APHLC ta pupe, Congress ta pupe, Karbi Anglong along mate nelitum Bithung homosti along kedo-an ke nelitum angtong. Mane kelongji a-right do atum an, te gari motor ave, sakuri ave, keduk rubok akhei an aphan ke nelitum ke 4413 nos ke geotag en-etlo already, non malom chengpo, registration ta. Registration chenglo pulote klemphitpo. Lasi Bikram Hanse aphan pu kangtunglo, alangli J I Medhi along dodunlo, lahai keduk kelak aphan lahai avarsai kelong, pelongle nang pu ke nangkham kedun nangne. Lapen je APHLC along dodun phrong Bithung arat kom heklo he, do ta ave, nelitum non malom chengpo. Angtonsi APHLC aphan koklor po, Bikram Hanse anut aphan ke totlong. Labang ke nangtum chininoi lapen Bithung along, Bikram Hanse along kacherapdun atum anta punoi, "Ei Bikram, nang ajoine pen deng hem sulongledet pokok nang enjit tap ong pu rap pudun." Lasi nanglitum, nanglihin, nanglitum angtonsi neli laso alam abang jailo. Lapen neli nuvet kali, alanglitum ke hemso kelong atumlo, arju tame. Which contractor? Hemso kelong atumlo, latum methangsi poisa pisi hemso long ma longle ma lake. Lapen Bikram Hanse ke akai sita la J I Medhi along chevek linglo, longde kehai ke lake lupiklo. Nohok a Delhi Bombay pen le thurnoi. Nohok pen le thurnoi, hai ta haihelo lapen keduk kelak aphan kipi hemso lahai along kham kedun nangne. Lapen neli puipui lahailo. Ha thak pen sanction lo, vanglo hemso. Lake poisa nia ke-er ta en-unde. Kadokave ta lake chinilo, Bikram Hanse aning ri, matong thandam ne, pitong ne. Lapen Bikram Hanse aphan alang methang amonit atum aphan hemso pelong nang ma pelong nangne ma. Jongsi sonse ningjedun tapbom lang pulote, nelitum ke hemso ke pin-ede. Lapen nelitum ahoklo, nelitum a-CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang aning ime pensi party alam pupepin pen, kok keduk ahem ko pinangpo. So atengsi nelitum hem papilo. Lapen kevangji bomlang ahut nelitum keklem ta ning hangpik lang, CEM sir alam nangtum chinilo. Development aphan lok se bor-ilo. Lasi so development keklemji along ke la J I Medhi, Bikram Hanse atum nangkham kedun ke nelitum Karbi Anglong arat lapen Bithung arat atum kroi ta kroikre. Lapen lasonsi pasiksak bomlang pulote nelitum ta rat pen chingvai japo. Pini arjulong he, inut banghini angno ningje thong, Bithung ke 10,000 a-voters do Bikram Hanse along. 10,000 aphi alam lo. Bangkep lo doma ma non apor ke. Lasi alam abang ke ding-e, laso aphansi nangtum aphan nanghangchot. Lapen hemso chot kali nelitum hedi, Bithung angkang along, CEM sir pen chingvai pen nelitum MGNREGA job card scheme. Non 2000, non running le, 23, 24, 25 an. Nelitum all Bithung along a-scheme nelitum keduk kelak atum pukhuri nangji, mane teplong, sai ketiki adim teplong dokok, teplong petong nangji, lahai aputhak pen nelitum CEM sir pen chingvai chingsai pen 219 ta a-scheme nelitum denglo. An pen 3 crore 7 lakhs 25,000 a-scheme lo la. Non ongoing lo, suli boi lo. Lake Bikram Hanse atum nangmanghu aphuthak chini la kami. Aphu arni pen na politics lo, lapu-an chot nalo, keduk kelak arat aphan pasiksakdun pu alam chot nalo. Lasi lahai alam nangmunthi tha Bikram dei. Through media si nangpulo. Lapen nangpasiksakdun ri, la-an chot nalo. Kachiningri ta kalilo, lake kether pu ta kali, kethan. Nang choro lo, nangtum kevang apot. Lasi pini lam klar ke la-an det. Akimi scheme kedeng pon along jongsi Bikram Hanse ke-ondek ateng pen suri kethom kerung lapuson kevangjilang arni dokok pu tangte ko labangso a-contractor abang aphan nanglitum, nangli VDC chairman pi lo kangsai padoponpo. Lake ingsaipo. Jongsi nelitum agom longlo, mane kedo dola a-scheme kelongtang atum alongsi poisa endun pu a-proof dolo pulote nelitum ingsai.